sur le champ. Merci. Peut-être même l'autre porte pour ne pas faire ça. Assis, seul, devant le clavier, sans une once de doute, en toute harmonie, elle balade ses doigts avec délicatesse sur les touches. Sa mélodie exhale une plénitude éternelle. Ses notes ont atténué la froideur de l'hiver. 3 petites notes résonnent à jamais dans son cœur. Aucune tempête à l'horizon. Pourtant, dans ce havre émotionnel, un déluge de larmes ruisselle sur ses joues. Elle se sent égarée à l'idée de pianoter. Elle se sent perdue à l'idée d'avouer. Son seul regret, confessé tardivement. Elle a compris que l'amertume d'un instant vaut la passion d'une vie. Ouvrez-le, votre cœur. Laissez-vous porter par votre cœur. Monsieur le Président, Madame, Messieurs du jury, désirez-vous prendre pour épouse la question « L'amour est-il un aveu de solitude ?» Monsieur, il me semble lire dans vos yeux un timide oui. Ne rougissez pas. C'est doux d'aimer, il faut en être fier. Alors mes félicitations, vous pouvez désormais embrasser la question. Ce moment de célébration est aux yeux de tous le vôtre. Vous le partagez à deux. Difficile donc de concevoir que l'amour conduit à un aveu de solitude. Parfois refoulé, souvent oublié et constamment inconsidéré. La solitude est à vrai dire la mal-aimée de tous. Alors, il est certain que la solitude est un danger pour la santé. Mais, en matière d'amour, qu'est-ce que la solitude? Ce n'est pas seulement le fait d'être seul. C'est au-delà de ce constat. Elle nous pousse à faire l'impensable. En amour, la solitude est un ressenti particulier. Tenez, en Géorgie du Sud vit une espèce fascinante. Chez le manchot papou, au moment de la reproduction, les mâles décident d'offrir aux femelles des cailloux, dans l'espoir que celles-ci ouvrent leur cœur et les acceptent. Vous conviendrez, une pratique particulière, mais cet animal n'a aucune crainte à avouer être seul pour trouver l'amour. Ainsi, l'amour, sous toutes les formes, est constamment accompagné par la solitude, en disant oui à un amant, à un ami, à un parent, à un inconnu. Vous dites fièrement que votre solitude vous importune. Secrètement, vous désirez rompre avec la solitude. Seule solution, vous trouvez des compagnons de route, pour les plus aimés, des compagnons de vie, à condition d'être honnête sur vos intentions. Parce que l'aveu de solitude en amour est indispensable pour créer un lien. Pourtant, le sujet incommode. Quel aveu? Celui de reconnaître des faits pénibles? Mais monsieur le Président, c'est de l'amour dont il s'agit, pas d'une infraction, plus d'une exhibition sexuelle. La solitude est cet ami qui, en primaire, vous encourage à faire votre première déclaration. La solitude est cet ami qui, au lycée, vous pousse à écrire votre première lettre. La solitude est cet ami qui, tout à l'heure, a poussé monsieur à prendre pour épouse la question. Alors, il ne s'agit pas de faire l'avocat de la solitude, seulement de lui rendre justice. Sans elle, qui pour nous rassurer sur le fait que nous sommes incomplets par nature? Qui d'autre que la solitude pour nous expliquer ce que seule elle connaît le mieux? Confessez, admettez, avouez, mais accordez
que l'amour conduit à reconnaître sa solitude. Il n'y a aucun mal à aimer, il n'y a aucun mal à avouer. George Sand l'a compris lorsqu'elle écrit à Alfred de Musset qu'aimer, c'est oser s'abandonner à deux pour délaisser sa solitude. Aimer, c'est consentir à avoir éprouvé des instants de solitude. Alors oui, l'amour est un aveu de solitude passée. Les artistes l'ont particulièrement compris, heureusement sans quoi nous pas de romantisme, et quelle vie fade nous aurions menée, Monsieur le Président. Réjouissons-nous que ces derniers étaient bien seuls au monde, égarés dans leurs pensées solitaires. Parce que pour créer, il faut savoir être seul. Sand, Musset, Viardot, Hugo et tant d'autres n'ont pas eu peur d'avouer cet état émotionnel dans leurs œuvres. Un artiste, c'est toujours seul. Disons même que l'artiste, tant qu'il crée, est seul. Et nous avons tant à comprendre encore sur les artistes. Pendant que nous cherchons en vain notre moitié, eux, ils ont trouvé l'amour de la passion artistique. Au premier coup de pinceau, au premier jet d'encre, au premier pas de danse, ils ont su aimer leur rare, parce qu'ils ont exprimé leur solitude. Chez l'artiste, l'expression de la solitude encourage à prendre pour partenaire la création. Expressionnisme, dadaïsme, surréalisme l'ont parfaitement compris. Au musée, longues étaient les minutes pour comprendre une quelconque signification. Un moment de solitude à s'interroger sur sa vision de l'art. Puis, un regard vers le miroir que sont les autres, pour comprendre qu'il faut bien s'avouer être seul pour pouvoir aimer ses œuvres. Monsieur le Président, Madame, Messieurs du jury, saisissez l'enjeu crucial. L'amour est écrit avec un petit A et non un grand A. Là est la distinction. C'est un amour que peu de personnes connaissent. Tant d'explorateurs ont pris le grand large dans l'espoir de trouver cet îlot émotionnel. Ils ont même fini par chercher dans les contrées reculées. Hélas, seulement des cailloux. Les hommes désirent un amour irréel, alors que se dresse sous leurs yeux un amour réel qui ne demande que l'aveu de leur solitude. Assis, seul devant l'encrier, sans une once de remords, en toute harmonie, il balade sa plume sur le feuillet. Son style d'écriture exhale une quiétude naturelle. Son seul, ses mots ont adouci l'ardeur de l'été. 3 petits mots résonnent à jamais dans son cœur. Aucun rayon de soleil au loin. Pourtant, dans ce havre émotionnel, un éclat de gaieté émane de ses yeux. Il se sent égaré à l'idée d'écrire. Il se sent perdu à l'idée d'avouer. Son seul souhait, acquiescer bientôt. Il a compris que l'amertume d'un instant vaut la passion d'une vie.